do Uxía. Controlando o son está a miña compañeira Mila Paz e ao micro os que vos falan, Alberto Martínez, Rodrigo Salgueiros e Iván Sambaz. Comezamos, como sempre, agradecendo aos nosos compañeiros Adriana, Alberto, Darío, Martín, Raúl e Rodrigo a interpretación que fixeron para o noso programa do tema O son do ar, de Luar na Lubre. Neste último programa queremos felicitar a todos os compañeiros e compañeiras que participaron nos diferentes programas emitidos durante o curso, polo estupendo traballo que fixeron. Valoramos pola especial dificultade o esforzo dos compañeiros que emitiron o programa en inglés e a gran axuda de Tania, a nosa profesora deste idioma. Tamén agradecemos a Marga, a nosa profesora de Ciencias, a oportunidade que nos dou de participar nesta actividade e o seu apoio durante todo o curso. Este curso ofrecémosvos prácticos e sinxelos consellos para que cada un de nós poidamos contribuír con pequenos cambios na nosa vida diaria a cuidar o noso planeta. Lembrades? Falamos de facer un consumo responsable da auga, de como previr a contaminación da auga que consumimos e finalmente de como podemos contribuír a frear o quecemento global. E xa sabedes, o mundo non irá peor se o tratamos mellor. You know, the world won't get worse if you treat it better. Cun pouco que fagamos cada un de nós, viviremos na terra moito mellor. With a little that we do, we will live much better on earth. Se non o facemos mellor, quen o vai a facer por nós? If we don't do it better, who is going to do it? Recorda, no noso fogar, canta auga podemos aforrar. Remember, at home we can save so much water. Con un pouco de cuidado teremos auga limpa todo o ano. If we are careful, we will always have clean water. A auga é vida, debemos coidar. Water is life. We must take care of it. Se a auga queres coidar, o que tires ao lixo non debe contaminar. If you want to take care of water, don't throw away things that pollute it. Debes reciclar se o teu entorno queres conservar. You must recycle if you want to protect in the environment. Se o quecemento queres frear, enerxía debes aforrar. If you want to stop global warming, you have to save energy. O monte debes coidar se co CO2 queres acabar. Take care of forest if you want to put an end to CO2. E aquí en Hidromuxía coidamos o noso planeta cada día. And here at Hidromuxía we look after our planet every day. Despedímonos do vindeiro curso. Moitas gracias a todos pola vosa atención. Bo verán. Thank everybody, enjoy your summer.